Pimusay ti maysa katugtugaw na akapitana, iti barangay Ferdinand Marcos Kalpasan anapaltupaltugan, tinagluganan na amay sa Multicab, iti Padsan River, apaset, ti barangay Tabukbok, Marcos, Ilocos Norte. Sigon ti Municipal Police Station Marcos, babaen, iti panangidadaulo ni Police Major John Vale Maramag, ket kabayatan ti panagaw-awid, ti bunggoy ni punong barangay Helen Abrigado Bueno, Kaduana, dagiti BHW, dagiti dadumampay a barangay officials, ken kabaranggayan na, iti barangay Ferdinand Marcos, Ilocos Norte, ket maipagarup a pinaltupaltugan dagiti dua a nakamotorsiklo. Iti pinagpalpalutpot ti JCQ Online TV News Team ket kalpasan tinaysiyangkat a lantern parade ken Christmas lighting ti ili a Marcos ket dagos a nagawid ti grupo na ngem dim magasda a nagmerienda iti maysa a panganan a malabsan nga agturong iti barangay da. Ngem idinta dada iti Padsan River, apaset ti barangay Tabukbok, iti naaramid a pagdalyasatan, ket ditamatan nga adda dagiti maipagarup, ang nakalugan ti motorsiklo, anang palto-paltog tinagluganan da a multicab. Sigon ti maysa a kagawad, ket pinadas dapay a kinamat, dagiti nakamotorsiklo, a maipagarup, anang palto-paltog tinagluganan da punong barangay Bueno, ngem haanda a nakamatan. Sigudmet a naitaray, iti balay pagagasan ni punong barangay Bueno, ngem haan na revive dagiti attending physician na. Sigon, dagiti nasinged kanya na anakasarsarita ti JCQ News Team. Maladingitan launay dagiti barangay officials iti lugar da. Tangamin ket awan met ti amuda anakakonkontra ti kapitana. Tangamin ket naanos ket naasi daytoy. Malagip ani Kapitana Helen Abrigado Bueno ket dati asanggunyan bayan member iti Marcos ngem itan ket nagpabutos a punong barangay iti barangay Ferdinand Marcos, Ilocos Norte. Isa-isang katmet tinailya na pulisya, ti mangimbestigar no siya sino dagiti nang papatay ken ni Bueno. Personal met ang nagturong ni Provincial Director Julius Suriben, iti ti Marcos kalpasan ti pasamak tapno di kastaket isayang katda ti panagimbestigar. Ano ti madaydayo nga naganda? Kagawad Jonas Bisak, sir. Apo kagawad, kasano iti naimatangam nga napasamak tatay sakbay nga mapaltugan ni Apo Kapitan. Agsasakuno kam de kumbuy mi sir, una DJ nagluganan ni Kapitan at tapos detay mes nga lugan ng bagong iso nagluganan mi sir. Ita tayo naguni ti paltog. Tapos ininap sa mi tay ko ni Kapitanan nagluganan na kinamat mi sir ng mami naabutan. Basit lang sir ti amin ng nakakamatan. Nagpaano da? Nagpapagatan da sir. Di yun na kita no nagkapanmet dagitoy ng ngaramid kanya na. Hanser iti adu ati aglabas sa motor nga agawid kami. Adu ti motor nga lumabas di mi amuno adu kami nga sir. Adu motor lang papadaya mi sir itatayan. Inabay na DJ ng paltog siguro sir ni mi amutikas jay at adu muti papadaya gapu jay pag lantern paridan sir. Adu dagiti agawid mo tin kami nagbuya ka dito programa. Adu yan sir, ide. Nagsasabay kami nagagawid sir. Di yun nang apo kagawad no mano nga putok detoy napasa. Bang ko na baka upat siguro sir di yan. So tatay haan yung nga naabutan dagiti nakamotor nagsublik. Nagbalik kami sir inapami kami sa ospital ni sir. Day driver na sa ti nangita kaya na panjay ospital. Insublina. One sir. Lang multicab ti nangiluganan. One sir, one. Di mo lang multicab ti nagluganan sir. Tapos kada kami itatay kastan. Amin naabutan na imbalik mi na napang kami sa ospital sir. Nakaabungot dagitoy ng paltog. One ngano sir kung driver mi. Ano nakita yung nga nagluganan da nga motor. Wib ko na mga nangisit ko na sa tayo sir. Napataray da. One na sir. At pakamata mi datay basil lang amin si di mi nabutan. Tagikis mo dagiti babae ngon di sa ako sa nawad da driver nga sta. Iti multicab nga nagluganan ni Apo Kapitana Apo napuno ba iti kabaranggayan?
Di tayo BHW na, sir. Kini tapos na daw buding. Kini apos sekretaryo kini tesorero mi. Kapitana Norma pa sir. Kinalugan nyo. Buwan sir. Santiago. Sir, ano tayo madaydayan agad? Joel Awanan. Sir, si kati may isa nga nakalugan dito yung multi-cup. One sir. Ano itikas lang na imatangam tatay? Kasi ada kita J likod ket J side na ti nagtugawak. Hangamin nga dito nata baka numa kasdayak ko nagitatay iso nga nag kasdayak. Ket ada kami J karayan tatayon sir ket J yan ti imbornal bali ditoy. Until ti kasi agkasi kami diti tiyang ko deti anana deti ti kastana diti tiyang ko nga nakaana tas tilang ada nakapansin ko ngam tilang nadlaw ko nga nangagkut namin dua lang nga putok ngam nakatugawak nga makaturturugak tatayon natalimpo ngawak nagtakderak ket isumati naibiglan sa nga naikastana DJ Logan iso nga nagtakderak ngam tadadak talaga amo nga kasi tinapasama ket na balintwagak iso DJ awan tatay. Awan mo't nakasaysaya at awan. Awan pulos nakasaysaya at nagsaya at aman. Bigla kilatan sir kasi nakapasama ka. Kasi siya may saak na sekretary ti barangay. Si kati agda mga sekretary na sir. Oh. Anom ni Apo Helen Abregado. Kumari kam lang. Sir, tay agawid siya sino dagiti kadwana kan. Dagiti BSW, dagiti konsyal. So driver na tayo sa konsyal tatay. Tay umay mo sinundo awan dagiti kas lang sabsabalit garaw na nga nakita yung mang sorsorot kan. Awamot sir. Ang istorya dagiti lugan lang tayo nagmerindada ta baban. Ada dito nga lalaki totoo niya kan. Tayo grupo dan si Muro dan. So dagiti nga ta iti maatap nga nang ngarami detoy krimen kan. Kabalin sir nga dala tatap mo nga suda. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.